Accrochez-moi ces vers au bout des hameçons, caressez leur corps mou en une bonne leçon, reculez de dégoût devant leur jolie danse, ouvrez vos bouches exquises déchirant le silence, sinon point de poisson au bout de vos journées. Tout ce que vous pourrez trouver à enfourner, il restera les vers leur goût imaginé. C'est la vie des humains que j'ai ici décrite, hideux petits zéros bien souvent hypocrites, et leur vie pathétique valent la peine d'être écrite. Sinon, que reste-t-il de leurs cris volatiles? Accordez-moi l'asile bien insonorisé, ce cabinet douillet aux murs capitonnés, refusant de soumettre mes vers à la risée, offrant à leur valeur un écran festonné. Silence dans les chaumières pour la télé qui chante. Taisez-vous qu'on entende les bouffons qui enchantent. Il y a dans chaque foyer la fenêtre qui gueule, chassée par l'internet et son moteur Google. Honni soit l'impudent qui critique le progrès, et tire à boulet rouge de son canon en grès, sur les merveilles du jour qui font le monde so grey. Alors, combien de fois vais-je encore versifier, cracher mes mots sachant qu'on ne pourra s'y fier, radotant mes vieux rêves d'amour diversifiés, offrant aux yeux hagards des mots identifiés, sans relâche ni remords, sans jamais vérifier, tant je suis sûr de moi, de mes dons qualifiés. Il faut que je m'abuse pour bien intensifier ces produits de mon âme que nul n'a déifiés. Hors de mon pâle écran, personne n'est gratifié, et je suis le seul âne qui ne soit horrifié, sachant ce que je sais, ma vue au pacifié. À quoi bon faire rimer des bouts de vers obscènes, caler des mots obscurs pour les traîner sur scène, roter des sons abjects, des locutions malsaines, offrir à nul regard des idées qu'on assène, sans jamais rencontrer d'oreille ou d'yeux ravis. Tel est notre destin de parasites à vie. Il nous faut accepter de remuer à l'envie, comme si on pouvait nous maintenir en vie. Homoncule maladroit, censé semer la honte, et dans l'indifférence, piteuse interférence, survivant à l'ennui depuis notre heure de ponte. Appuyez-vous sur moi si je peux être utile. C'est bien long d'aligner des mots par trop futiles. Rendez un peu de sens à mes heures qui défilent. Outrageant le français de rimes au bout des fils. Souffrez que mon clavier n'ait pas servi à rien. Tapoté en tous sens par mes doigts de vaurien. Impulsez à mes vers une force inconnue, comme si vos beaux yeux m'allaient porter au nu. Harponnant mon destin vers des hauteurs tragiques, enseignant le respect à ces moteurs magiques, sur la toile d'araignée où l'esprit va saigner. Allons, plus qu'un effort et le compte y sera. Ce seront 11 poèmes avec des queues de rats, ridicules et tordus, et l'on remarquera, oh si quelqu'un les voit, que depuis le dieu rat, sans relâche les humains ont vénéré des dieux. Tant pis s'ils ont passé et remplacé les vieux, il y a toujours du jeune dans le plafond sacré. C'est le prêt-à-penser de nos cerveaux nacrés, habiles salmigondis jamais renouvelés. Et à quoi bon vraiment si les écervelés se contentent aussi bien des bibles d'amphibiens? À quoi vais-je m'attaquer? À quel sujet sacré? C'est l'argent qui bat tous les records massacrés. Regardez comme on tue, on exploite, on déporte. Oser un seul faux pas et se ferment les portes. Sur le dieu des billets, les vies sont sans égal. Tout le monde est différent, sauf sur le plan légal. Il n'est pas deux personnes de valeur identique, car il y a 1000 façons d'être un bon argentique. Humain porte-monnaie, producteur bon marché, élégant portefeuille, consommateur mâché, suceur de pub télé, petit porteur lâché.
Allons, à quoi ça sert de faire rimer des vers? C'est pour remplir les heures et occuper l'hiver. Riez de mon jargon qui défile sur l'écran. On est là pour cela, pour faire sauter l'écran, servant à retenir la ceinture de folie, tenant le pantalon de vos âmes amollies. Il me faudra 20 vies pour compléter l'ouvrage, cassant tous mes noirs ongles sur les touches de ma rage. Homard beaucoup trop cuit pour espérer pincer, épouvantail caché loin du champ évincé, si bien que les corbeaux vont pouvoir se faire beaux. Après tout, la folie des hommes est sans limite. C'est une bonne raison d'espérer que les mythes regarderont ailleurs que mes chiffons d'écrit. Osez donc espérer que des yeux sur mes cris s'abaisseront pour voir les vers que j'ai tracés. Tant mieux si un beau jour sur mes os effacés, il se trouve un humain pour me bien déchiffrer. Comprenant que je n'ai jamais pu m'empiffrer, héroïque automate qui n'a jamais choisi, évanescent fantôme qui sent fort le moisi, sur mes vers putréfiés, osez me réifier. Alors que sur mon corps l'oubli va retomber, c'est en vous mes bons vers que mon front trop bombé remet tous ses espoirs de vraie éternité. Vous rattraperez ces années trop mitées, sauvant l'honneur fébrile et la fraternité, transfigurant les rêves de saine égalité. Il est bon de glisser dans les délires épais, caressant 1000 pensées qui apportent la paix, humanisant l'horreur du quotidien fragile, les pandas odorants où seuls les plus agiles se feront un fromage du lait de nos hommages. À la fin, il faut bien reposer son enclume, casser le sale marteau et puis jeter les plumes, remettant aux orties tous les rêves d'autrefois. On ne verra jamais ce dont j'ai pu rêver. Si j'ai eu une idée, qu'elle vienne une autre fois. Tout est perdu, jeté, et elle va bien crever. Ils vont se clore les yeux qui auraient pu me lire. C'est la vie qui s'achève, que l'on voudrait maudire. Humanisme perdu des égouts du délire, enfermement rituel des paradis virtuels. Sans espoir de retour, je dis place au vautour. Alors c'est le 12e, et comme un bon apôtre, c'est sur lui que l'on compte pour tirer la morale, remettant les pendules à l'heure qui la nôtre. Oubliez les leçons de tradition orale, saupoudrez d'héritage pesant sur nos chorales. Tout l'or de la planète ne vaut pas un enfant. Il en est par millions que personne ne défend. C'est la honte absolue de notre monde immonde, humain sur le papier mais que l'argent inonde, et noie sous ces dorures qui fleurbont les ordures, si bien que j'en ricane de tous mes jerrycans.